Kon pơlei păng đe bôl tơ'bŏk lăng nhôn roi tơ'bôh nơ̆r Bơhnar đơ̆ng anih pơih rơjê̆ pơdah rup Gia Lai pơdah lơ̆m VTV5 Đài Truyền hình Việt Nam. Ơ kon pơlei păng đe bôl, đơ̆ng rŏng 5 kơ sơnăm pơjing adruh tơdăm 'bar ưh 'bar đei gah thôn 5 să Pơtŏ, apŭng Ia Pa char Gia Lai, hlôi đei tơgŏp atŏk tơiung gah đon kơchĕng lơ̆m tơdrong pôm jang adruh tơdăm, tơgŭm adruh tơdăm atŏk kinh tế, păng tơdrong wei wer atŏk tơiung 'lơ̆ng văn hóa, adrĕch adrung lăng sơđơ̆ng, păng tơiung pơjing đuan khul 'bơ̆t tơring pran kơtang, lăng să tơdrong pôm jang hơpong tơwei akŏm adruh tơdăm. Sơnăm 2018, thôn 5 să Pơtŏ hlôi đei rơih iŏk pơjing dơnŏ anih adruh tơdăm 'bar ưh 'bar đei, rơđah thoi lĕ 'bar ưh đei noh, ưh đei adruh tơdăm ưh kơ đei tơdrong jang, ưh lê̆ 'bôh pơm glăi lơ̆m xã hội adruh tơdăm 'bar đei noh, đei khul adruh tơdăm wei wer păng atŏk tơiung 'lơ̆ng liêm văn hóa adrĕch adrung, đei dơnŏ anih adruh tơdăm atŏk kinh tế, pơm kiơ̆ kơnhao lơ̆m khul adruh tơdăm wei wer păng atŏk tơiung 'lơ̆ng liêm văn hóa adrĕch adrung, thôn hlôi đei răt pêng sơmrŭk jing jêng, pơjing khul tôn jing jêng, pơgơ̆r hŏk hơchơm jing jêng, păng tôn jing jêng, suang dăr wei wer 'lơ̆ng liêm ăn adrĕch adrung kon kông kơdih. Minh khei nhôn hŏp akŏm pêng 'măng jơhnơr adrih adrol, pơtho ăn kơ jơhnơr adrih đơ̆ng rŏng, rim adruh tơdăm hlôi đei hŏk pơhrăm păng băl. Inh keh hưch hanh đei hơdai lơ̆m câu lạc bộ, keh 'nă chơt đei bơngai kră pơtho hơlơ̆k tôn jing jêng bơngai Bahnar. Inh hlôi đei tơgŏp wă ăn năm jang chă jên păng răt sơmrŭk jing jêng wă kơ đunh đai âu 'bơ̆t hư lei inh kư̆m hlôi đei hơdai năm chă jên wă hơmet ming pơm hnam păng tơgŏp 'nă chơt ăn kơ kon pơlei. Minh lơ̆m rim kơ bơngai adrin pơtho tôn jing jêng ăn jơhnơr adrih hơmuh hơmŏng lơ̆m thôn Gia Đình Bơdun oei roi ăn băt, mă khan 'bơ̆t yơ khul tôn jing jêng pơgơ̆r hŏp akŏm lei yă ling lang hơdai păng 'meh wă, đơ̆ng yă noh roi năr roi đei adruh tơdăm băt wei wer gơh gah tơdrong văn hóa 'lơ̆ng liêm lơ̆m adrĕch kon kông kơdih. Inh mơ̆t hơdai lơ̆m câu lạc bộ tôn jing jêng 'nâu lei đunh đai bơih, inh 'meh wă wei wer gah tơdrong văn hóa jing jêng kơna bơngai 'lŏ kră jơhnơr arih yap adrol, inh gô pơtho hơlơ̆k ăn kon sâu wă ưh kơ hiong hiơt roi năr roi atŏk tơiung hloh dơ̆ng. Rim khei 'ngaih kơ pơgơ̆r đơ̆ng rim kơ tơdrong ngôi hơpong tơm, hơdai dơnŏ anih, 35 'nu lơ̆m dơnŏ anih oei đei lơ tơdrong gĭt kăl thoi lĕ, sơpuih hơmet ming cham pơlei păng dônh pôi hơmet ming tơmam rơ̆m rĕk pơm rơgoh 'lơ̆ng rơwơ̆ng lơ̆m plĕnh teh. Rơgoh 'lơ̆ng păng pơm jang tơgŏp keh gĭt kăl 'măn kơdĕng. Tơgŭm adruh tơdăm gah jơhnơr adrih tơnap tap lơ̆m atŏk kinh tế, yua hơdai păng dơnŏ anih mă găl hloi lơ đoàn viên adruh tơdăm păng atŏk tơiung gah đon kơchĕng lơ̆m tơiung kinh tế ŭnh hnam. 'Ngaih kơ mơ̆t hơdai lơ̆m câu lạc bộ tôn jing jêng pơlei adruh tơdăm 'bar ưh 'bar đei, rim đoàn viên adruh tơdăm hơdai atŏk kinh tế, tơgŭm băl kŏng pơm jang, tơgŭm rim kơ bơngai adruh tơdăm dơnuh, pơtih gia rim kơ tơdăm đei yua iŏk kinh tế kơđeh, lei đei 'bôh đoàn viên hơdai păng adruh tơdăm tơgŭm atŏk kinh tế. 'Ngaih kơ noh rim đoàn viên adruh tơdăm kư̆m roi tơ'bôh ăn băl ưh kơ pơchôp pơm rim kơ tơdrong pơm glăi xã hội. Gơh pơma khan lơ̆m dơnŏ anih pơlei adruh tơdăm 'bar ưh 'bar đei, hlôi tơgŏp pơm ăn pơlei pơla tơplih sơlih 'nao, adruh tơdăm pơlei pơla ưh kơ sĭ noh atŏk kơjung gah đon kơchĕng lơ̆m pơm jang hloh, mă lơ̆m noh atŏk kinh tế ŭnh hnam, mă oei hơdai păng tơdrong pơm jang khul hơdai lơ̆m pơm jang 'bơ̆t tơring.